Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di video kali ini Bunda akan berbagi bagaimana cara cepat mengatasi demam panas serta batuk pilek pada anak-anak dengan menggunakan bawang merah serta minyak kayu putih. Kedua bahan ini sangat efektif sekali untuk mengatasi demam panas serta batuk pilek pada anak-anak. Ramuan ini merupakan salah satu ramuan turun-temurun yang sering Bunda gunakan jika anak-anak Bunda mengalami demam panas dan batuk pilek. Insya Allah, panas yang anak kita derita akan segera turun, begitu juga dengan batuk dan pileknya sudah mulai reda. Caranya pertama-tama kita siapkan dulu sekitar 2 siung bawang merah, kemudian bawang merah ini bisa kita parut. Kita bisa gunakan parutan keju atau parutan kelapa. Kemudian kita juga bisa siapkan minyak kayu putih atau minyak telon. Oke, kita parut terlebih dahulu. Oke, selanjutnya setelah kita parut, kita bisa ambil bawang merah yang sudah kita parut ini, kita masukkan ke dalam piring. Selanjutnya kita bisa tambahkan minyak kayu putih. Dan untuk anak-anak bayi, kita bisa menggunakan minyak telon agar tidak terlalu panas. Kita tambahkan 4 hingga 5 tetes minyak kayu putih atau minyak telon untuk anak-anak bayi. Selanjutnya setelah kita tambahkan minyak kayu putih atau minyak telon, kita bisa aduk agar tercampur rata. Selanjutnya, kedua bahan ini bisa kita oleskan di punggung, di bagian dada, dan di bagian ubun-ubun anak kita ya, yang menderita panas, demam, serta batuk pilek. Kita ratakan, insya Allah batuk pilek serta demam panas yang anak kita derita itu akan segera turun.